Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, ibat kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api ning impyerno, yuli mo sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banua ning Ginung Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api ning infierno, yuli mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pamanipa na ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api ning infierno, yuli mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadala na banua ning Indung Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api ning infierno, yuli mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api ning impyerno, yuli mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu, ikang ausan mi keng pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke malatatangis kening karna ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o maligaya, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu iti paul ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnan da, lain ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. John Nico de Leon, a manuknangan ning Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Larry Byrne Escoto, a manuknangan ning Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king April 29, 2023, a maganap king Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Kim Bonifacio, a manuknangan San Isidro, Bacolor, Pampanga, at Miss Mira David, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king April 22, 2023, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing ating balung nanu mang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Salamat pu. Kaniti pung banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ring Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Gloria Matic, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Patdu Webb, Mrs. Corazon Nicdao, Mr. and Mrs. Remigio Soto, Eduardo and Frida Gomez, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drug Store, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Genesis Sibug, Mr. and Mrs. Angelo Angeles, Mr. and Mrs. Enrico Morales, Omer Valencia, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, keng karelang 38th wedding anniversary, kambe ra pu ring karelang pamilya. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Ether Monique Celso, Romalyn and Razel Gomez, Dalia and Marlo Miranda, Marian Hernandez, kambe ra pu ring karelang pamilya. Birthday blessings para kari Johnny Malyari, JC Tirona, Cecilia Pangan, para king safe travel nang Mr. and Mrs. Sabado Padilla and family. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Emerenciana keng kayang 6th death anniversary at Vicente Herrera keng kayang 13th year death anniversary. 40 days nang Susan Branigan. Antimurin para karing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Tatang Mau, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Isabel, Teodora, Elisea, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Jose, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Raymundo, Lourdes, Romeo, Alvin, Francisco, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Rafael, Darwin, Ofelia, Gorgonia, Maria, Marino, Alan, Ervin, George, Lenita, Agapita, Bienvenido, Carolina, Ruperto, Lourdes, Rodrigo, Jel, Ernesto, Virginia, Francisco, Dalisay, Fernando, Constancia, Glenn, Teresita, Nasing, Loreto, Macaria, Brigida, Maria Concepcion, Amado, Emerenciana, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting metung a pamilyang pupuri't pasalamat king Dios, talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, king kalima nang Domingo ning Kuaresma. Kaniting misa, agkatan na kata ning Ginu lumual karing miyayaliwang lukib na ning pamikasala at itamu mabie-bie tamu. king sala. Lumakad tamu, makalagla ring tanikala at ding tali na ning kekatamung kayungyungan king karokan. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran, antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagilapin matampa ing kekang lelangan. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing lugud ning Anak mu, tinaid neng tanggap king pamailasa king krus, ban ding kapatad na kamtan ding ligaya ning bayung bie. Alilan mu ing kaimutan mi king pamamie king sarili. Saupan mu keng abayu mi ya ing yatu king dalumdum ning keyang kasakitan, painturu king bie at tula ning Paskung pamanyubling mie. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Magsalita ka karing memalen kung Israelita, at sabian mu king aku, ing Ginung Dios, ibuklat ku la ring karelang kutkutan. Ilual ku la at iyuli king bansang Israel. Potang abuklat ku na la ring kutkutan nung nu la mikutkut ding kanakung memalen, at alual ku na la, akilala ra kanita king aku ing Ginu. Ibie ku ing pangisnawa ku karela, at pasublian ku lang mie, at pabustan ku lang manuknangan king sarili rang bansa. Kanita ra akilala king aku ing Ginu. Pengaku kung daptan iti, at tune daptan ku. Aku ing Ginu ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Manibat king kalalaman mamaus ku keka, O Ginu, Pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Nung tatandanan mu la mu ring kekaming kasalanan, ninu ing e miyatulan? Dapot ika, patawaran mu kami, nung inya dapat da kang pamintuan. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku mu. Panayan ke ing Ginu, maigit pa king pamanaya ning bante, king panyatang ning abak. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Israel, manalig ka king Ginu, ing lugud na alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Iligtas ne ing Israel a balen na, king sabla nang pamikasala. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, detang manusig king agyag na ning katutubung pangatau, e re malyaring apamatulan ing Dios. Dapot e kayu mabibie agpang king aduan na ning katutubung pangatau, nune mibie-bie kayu agpang king agyag ning Espiritu. Nung tune pin ing Espiritu na ning Dios, manuknangan ya kekayu. Ninuman ing e na panuknangan ning Espiritu nang Kristo, e ya kang Kristo. Nung i Kristo manuknangan ya kekayu, mate ya man ing katawan uli ning kasalanan yu, mabie ya ing espiritu yu, uling pepabanalan na kayu ning Dios. Nung ing Espiritu ning Dios a pemanuksub yang mie kang Jesus, panuknangan ya kekayu, ing pepasubling mie kang Kristo, pasublian na la namang mie ring katawan yung malalaso kapamilatan ning Espiritu nang manuknangan kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ating metung a taung masakit, ing lagyu na Lazaro. Tau ya Betania, ing balen nang Maria at ning kapatad nang i Marta. I Maria ya ing mitugtug pabanglu a menamulis karing bitis na ning Ginu king kapamilatan na ning keyang buak. Kapatad ne i Lazaro ing masakit. Inya pepabalita ra ding mikapatad a babai kang Jesus ing anti kanini, "Ginu, ing kakaluguran mu masakit ya." Inyang tinggap nang Jesus iting balita, sinabi na, "E na ika mate ing sakit, nune milyari iti para king kaligayan ning Dios, ban ing Anak ning Dios mipaligayan ya kapamilatan na niti." Kaluguran na lang Jesus di Marta at Maria at i Lazaro. Inyang abalita nang masakit ya i Lazaro, menatili ya pang aduang aldo king lugal a nung nu ya karin. Kaybat na nita, sinabi na karing alagad na, "Tara, magbalik tamu Judea." "Maestro," ngara ring alagad, "bayu pa mu pignasan da kang basibasan ding Judio, e. Ngeni magbalik ka na naman karen." Nganang Jesus karela, "E ya wari 12 oras ing patingapun? E ya mitake ding ninumang lalakad king masala, uling akakit na ing sala ning yatu. Dapot mitakid ya ing ninumang lalakad king bengi, uling alang sala keya." At ngana pa, "Matudtud ya ing kakaluguran tamung i Lazaro. Dapot puntalan ke ba keng gisingan." "Ginu, nung matudtud ya," ngara ring alagad, "mipaldan ya." Ing buri nang sabian Jesus, mete ne i Lazaro. Balu da ring alagad, karaniwan a pamanudtud ing amanwa na. Inya malino nang sinabing Jesus karela, "Mete ne i Lazaro. Dapot king uli yu, matula ku king ala ku karin, ban maniwala kayu. Tara, puntalan taya." I Tomas a mayayaus kambal, sinabi na karing kalupa nang alagad, "Tara, tukyan taya ing Maestro, ban nung mate ya, mate tamu mu naman." Inyang miras ne i Jesus, abalu na king apat neng aldo mikutkut i Lazaro. Malapit ya ing Betania king Jerusalem, ating 3 kilometro manibat karin. At dakal lang Judio ring dinalo kari Marta at Maria, ba ra lang damayan king pangamate na ning kapatad da. Panamdam nang Marta king daratang i Jesus, tinipa ya at seganan ne. Melakwan ya i Maria king bale. Nganang Marta kang Jesus, "Ginu, nung atyu ka keti, e sana mete ing kapatad ku. Agyang ngeni balu ku king nanu mang aduan mu king Dios, ibie na keka." "Mie yang pasibayu ing kapatad mu," nganang Jesus keya. Mekibat ya i Marta, "Balu ku king mie yang pasibayu king tauling aldo." Sinabi nang Jesus keya, "Aku ing pamanyubling mie at ing bie. Ing maniwala kanaku agyang mate ya, mie yang pasibayu. At ing ninumang mabibie at maniwala kanaku, e mate kapilan man. Paniwalan mu iti?" "Wa, Ginu," nganang mekibat, "paniwalan ku king ika ing Kristo, ing Anak ning Dios a datang keti king yatu." Pangasabi na niti, meko ya i Marta, tinaus ne i Mariang kapatad na at sinitsit na keya, "Atyu ing Maestro, kukutang na ka." Panamdam nang Maria kaniti, memalagwa yang tinikdo at selubungan ne. E pa miras kanita i Kristo king balen, atyu pa king lugal a nung nu re seganan Marta, inyang ikit deng memalagwang tinikdo at linwal, tikian de i Maria ring Judiung darame keya king bale. Bala ra munta ya king kutkutan ban manangis karin. Miras ya king lugal a nung nu ya karin i Jesus. Panakit na keya, siniklud ya i Maria king arapan na at ngana, "Ginu, nung atyu ka keti, e sana mete ing kapatad ku." Panakit nang Jesus king i Maria manangis ya at pati na ring Judiung kayabe na, mengisnawa yang malalam at metagkil ya kapanandaman. "Nu ye kitkut?" nganang Jesus karela. Mekibat la, "Mekeni, Ginu, lawen mu." Menangis ya i Jesus. Inya sinabi da ring Judio, "Talagang kaluguran ne i Lazaro." Dapot ding mapilan sinabi ra, "Pepasala ne mata ing bulag, bakit pepabure neng mete i Lazaro?" Pasibayu yang mengisnawang malalam i Jesus at kaybat minta ya king kutkutan. Iti metung yang lukip a makatakap batung maragul. "Ilako ye ing batu," nganang sinabi kang Jesus karela. Mekibat ya i Marta, ing kapatad na ning mete, "Ginu, mabau ne kanyan, uling apat neng aldo makakutkut." Nganang Jesus keya, "E ku wari sinabi keka, king nung maniwala ka, akit mu ing ligaya ning Dios?" Inya leko re ing batu, tinalanga ya banua i Jesus at ngana, "Ibpa, pasalamat ku king pakiramdaman mu ku. Balu ku king pakiramdaman mu ku kapilan man. Dapot sinabi ku iti uli ra ring taung atyu keti balang maniwala king ika ing mitubud kanaku." Pangasabi na niti, kinulait yang masikan, ngana, "Lazaro, lumwal ka!" Linwal ya ing mete. Makabalut la ring gamat at bitis na king telang pamburul at ing lupa na makabalut yang imalan. "Kalagan ye at paburen yeng lumakad," nganang Jesus karela. Uli na niti, meniwala la kang Jesus ding keraklan karing Judiong dinalo kang Maria at menakit king depat na. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Aro, ala ya pa yan. Mas makaba pa pu kanyan deng daratang a ebanghelyu. Hello? Anya pu ba kung parish priest, mipaintagun, keta pu king resettlement, mikasarili na kung kumbento, siyempre. O, retreat kami. 5 days retreat, pari. Anya, e kanini aku, e ku ne man alakwan ing kanakung kwartu. Nya ing gewa ku pu, sinusi ke. Hello. Ayan, sinusi ke pu ing kwartu. Pinadlock ke. Tsaka na ku meko for 5 days. Anya pung kauli ku from the recollection, kabuklat ku pa keng pasbul. Kabulok. Sinaringalngal pu ing bau kilub ning kwartu. Itang balu yu pu itang makalukob, kaybat kanita mibuklat ing pasbul, talagang sinabi, linwal ing baung makanyan, kabulok, ngaku, nanu kaya ini? Balaku sa mu anyang purmeru, linaning kulub. Nya pin pu pemuklat ko reng awang, pemuklat ke ing pasbul, atin pa rin. Kabulok, ngaku. Nanu kaya ini? Bawan-bawan ku nya naman ing sarili ku. Pota galang ya ku, ngaku. Pero aliwa naman pu. E gana-ganang marinat kung imalan, detang pipawasan, deko ku. Kebit ku ngan pu keng kilwal. Linub ku pasibayu. Mabulok pa mu rin. Pati na pu reng sapatos ku, chinyek ku na kanyan, ne pu, piglako ku no reng medyas, ala pa mu rin, mabulok pa mu rin. Ay, aku, na ku rin manibatan ing bulok a ini. O ini na, akit ko pu reng offer. Ita pung bibie yu, ne pu. Ikit kong mumuna reng pineapple juice. Tsulang karin. Detang Bear Brand a sterilized milk, ne pu, atsu la ngan karin. Akit ko reng biskwit, ating pakalat, ating pung pakarolyo mu, ne pu. Karetang makarolyo, tinggal-tinggalan ku la, aro, menakit ku, makabalut yang dyaryu. Siguradu ku e ya biskwit. Bakit ngayu? Sasayu ya. Anya pin pu anyang buklat ke, balu yu na anya? Rellenong bangus. Atsu ya pu keng kilub ing rellenong bangus. At mekulung yang paruminggu, limang aldo. Palage yu pu nung manu ya? Mamluk, masira ya. At kaybat muluk ya. Kaybat makulub ya pa naman, anya kabuklat ku pa keng pasbul, talagang sinabi ing sinaringalngal. Kaluguran kung kapatad, nanu man ing mekulub, e wari, nanu man ing mekulub, lakwas na nung pamangan ya yan, aro, masira ya, muluk ya. Aliwa mu ita, talagang saringalngal ing buluk na. Kaluguran kung kapatad, kaybat keng alinis ita, presko na, melinis na ngaku. Matudtud ne paring taba, matudtud ne. Sinindi ku ne man ing aircon kanyan. Aro ya na naman, sinaringalngal na naman ing buluk, ne pu, anyang mibuklat ya. Ing angin manibatan keng aircon. Diyos ku, ninanu ne naman ini, ngaku. Nya pitda ke pung gad, malaus dugung kabukas, metudtud ya ing paring mataba, gigitata ya. Uling e maka-aircon. Anya kabukasan, agad-agad, minaus keng mag-service. Anyang lawen ne, ay, abo, ngana, balu ku ne pu ing mabuluk. Nanu ya, ngaku. Lupisak ya pu, ngana. Mete ya keng kilub. Nung nukarin pa naman ing pidadalanan na ning angin, palwal. Len me, kalati na nita ne, lupisak ya mu. Pero pepabuluk ne ing metung a kuartu. Kaluguran kung kapatad, o ini pu ing kekatamung pigunaman, atsu tana king kalima nang Domingo ning Kuaresma, and we ask ourselves, kumusta tana? Nanu na ing kekatamung pamaglayag, pamanuki king krus na ning Ginu? Ing Ginu kening ebanghelyu, dimdam taya, pepasublian neng mie, petalakaran ne ibat king kamatayan i Lazaro. Pero neng ka-dramatic ining kayang pamagpakayap kaya. Ngana, makatakap ya pu kanang aduang batung maragul. Dayu yu reng batu, ngana. At kaybat, kinulait ya, "Lazaro, lumwal ka," ngana. At kaybat, kalagan ye, ngana. Kelagan da la detang taling a makatali kaya, at paburen yeng lumakad. Bayu milyari iti, nanung sinabi ra reng kayang kakaluguran, i Marta at Maria, "Ginu, apat neng aldo makakutkut i Lazaro." Ninanu ne kanu? Mabuluk ne kanyan. Mabuluk ne kanyan. Nya ing Ginu, o ining mayap a balita. Sasabian na, "Lazaro, e ka ken. Kasi nung menatili ka keng kutkutan, muluk ka. Nung manatili ka ken, masira ka. Nung manatili ka ken, mayagnas ka. Anya, lumwal ka." Balu yu pu nung nanu buri sabian ning lagyung Lazaro? Helpless, ngana, ketang abasa ku ne pu. Neng kai kanu, ining Lazaro nga ini, balamu, it's for all of us. That sometimes because of our sinfulness, uli na ning kasalanan, we become so helpless. Pero ing Ginu, ining mayap nang balita kekatamu, "Lumwal ka," ngana. Uling nung ali, buluk ka ken. Nanu ing buri nang sabian? Keng bie tamu, neng kai dakal tamu pisinup-sinup, pikulub-kulub keng kekatamung sarili, a neng kai makasira kekatamu, ing pamikasala. Ini pu maralas ke sasabian kekayu, sukal a lub ngatamu. Tipunan mu keng kilub yan, muluk yan, manyira keka yan, pate na ka ning sukal a lub a yan. Kaya kailangan palwal me. Ing sukal, balu ku pu, yugse keng basura, ale? Ing sukal, dara la keng kilwal, keng aliwa, idapug de pa, silaban da pa ing sukal a yan. Anya, nung sukal yang lub ing atsu keng pusu mu, ay, lakwas ya pung manyira yan, lakwas yang muluk yan, agnasan na ing kekang balang kapagnasan. Anya, papalwal na ning Ginu. At kaybat neng pepalwal, nanu sinabi na? Makatali ya pu kanung pamburul i Lazaro, kalagan ye, ngana. O ini mu naman ing gagawa ning kasalanan kekatamu. E mu itang manatili ta king karalumduman at sisiran na katamu neng kai gagapus na katamu ning kasalanan. Neng kai papanatilyan na katamu king pamikasala. Ya neng kai misasane tana. Bala tamu neng kai, it's all right. Bala tamu neng kai, okay mu ing makagapus ku. Pero ali, ngana ning Ginu, kalagan ye, ngana. Neng kai misasane na ka king kapamuraitnan, ne? Neng kai misasane na ka king pamangupit. Na neng kai dagul neng dagul, angga ketang miras king wider scale, ausan tamung corruption. Mikakulaput-kulaput da ka karin. Neng kai simple nang bage, keng nang pamilya, keng nang pibale-bale, misane ka keng kabuisitan, halimbawa, mitali na ka ken. Misane ka keng pane nang mapali buntuk, bagyang kabit, mikakapali ka, ne pu, bagyang kabit, magbuisit ka. Ops, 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 kalagad me ing sarili mu ken. O neng kai metung yang bisyu. Akasanayan mu nang mamarites, abak pang maranun. Pati nga pun, mamarites ka, ne pu. Mitali na, mikulaput ken. Lako me yan. Kalagan me ing sarili mu ken. O nanu man pung bisyu, alak, ne pu, o kaya mialiwang sugal, o mialiwa pang marok a kayungyungan, a neng kai, it becomes our comfort zone. Bala tamu, koki tamu mu ken. Nya pin, ali, ngana ning Ginu, kalagan me. Uling nung ali, you cannot move on. Anya ing tauli nang sinabi kang Lazaro, paburen yeng lumakad. Paburen yeng lumakad so that he can move on. Baka sumulung ya pa king bie na, sumulung ya pa king kasalpantayanan na, dagul ya pa king bie na. O yan ing panagkat na ning Ginu. Nya pin pu, e ku balu nung ikit yu ne kareng screen before the Mass, maka-advertise ya kekatamu that there will be a Kumpisalang Bayan ken pung, e ye ikit? Martis, ne, alas 6 na ning bengi. Ne, biang kasi, e ya mung marine ke keka. Nya ngeni pu ing kumpisalan tamu, den pung priest in the vicariates, datang la para pakumpisal. E na ko pu mamarap keng paring mataba nung marine kayu. Ngeni, nung keng Martis, ala pa buring dintang para mangumpisal, kumbiran ku pu, balu yu ninu? I Pope Francis. Pa-canonize da ko ngan. Den pung parokyanos ku ala lang kasalanan. Santu la pu ampot santa. Canonize yu no pu. Ali, kidding aside, o ini pu ing maragul a oportunidad. O ining panagkat na ning Ginu, lumwal ka ken. Kalagan mu ing sarili mu king pamikasala at lumakad ka. Itamu ngan, uli ning kasalanan neng kai sisira na katamu. Parurunut tamu, mubuluk tamu. At ngana ning Ginu kekatamu, kalagan mu ing pamikasalang yan. Ba kang maging malaya, ba kang makalakad, sarta makapag-move on ka, at manatili ka king sala nang Kristo, at bibie-bie ka king pakalulu at king grasya na ning Apung Ginu. And then you will have life. Kanita me patune akit ing tune bie a pagkalub na ning Ginu kekatamu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ginu, nung atyu ka keti, nganang Martha. Manalangin tamung miyabe-yabe kang Jesus a Ginu tamu, at aduan keya ing akayabe taya. Katamu ngan pung sumabi, Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban ing Ginung Jesus, datangan no ring magsadyang pabinyag, ban maging kakaluguran na at e kalingwan ding papayabut king ebanghelyo na karela. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie a Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban i Jesus, datangan no ring kalulu, uling malapit la keya, at e kalingwan ding sasaup karela karing kapagsubukan da. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie a Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban i Jesus, datangan no ring masakit, uling kakaluguran na la, at e no kalingwan ding pamilyang lilingap king metung a mabibina. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie a Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban i Jesus, e no kalingwan ding pakamalan tang meyangu bie, uling manatili lang kakaluguran tamu, at dalawan no ring magpaldas. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie a Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban i Jesus, datangan na katamu, uling kakaluguran na katamu, at e no sana kakalingwan ding payaslag king sulu na kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie a Dios, pagkaluban mu keng bie. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Anak ning mabie a Dios, pagkaluban mu keng bie. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, paniwalan ming agyang ngeni, ing Ibpa, ibie na keka ing sablang aduan mu. Uli ika ing talapagligtas mi't Dios, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, iti sanang sakripisyung daraun mi, ilako no ring kasalanan ding dininan mung sala king kasalpantayanan Kristiano. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. E ya aliwa kekami anting tau, inya menangis ya king kamatayan ning keyang kakaluguran i Lazaro. E ya aliwa keka, inya atyu keya ing kayupayan mu para pasublian meng mie pasibayu ing keyang kakaluguran a meyangu na bie. King keyang pamakirame king meto yatu, keya na kaming pekiabayan ban apagmasusyan mi la ring tanda ning kekang lugud a magdalang bie kekami. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngami ngan manalangin. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas. Ini ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalanging tiru na ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, Antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, kapamilatan na niting sakripisyu parati ke sanang manatiling kasanmetung nang Jesucristo a Anak mu, a pirarakayan mi katawan at daya, uling ing Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit, mapilan mung announcements. Kapabaluan pu. Ing Kuaresma, panaun ne ning pamagbalik lub king Dios. Inyang ing pari o ministro, kuskusan na katamung abu king kanuan sinabi na, sumisi ka at salpantaya king mayap a balita. Uli na niti, mikakumpisa lang bayan, ding pari king kekatamung bikarya datang la, ban papangumpisal keng daratang a Martis, March 28, itang alas 6 ning bengi. Pangadwa pu, neng Semana Santa, o mal a aldo, gaganakan tamu ing kasakitan, kamatayan, at pangasubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo. Magumpisa ne pu iti keng daratang a Domingo, April 2, kapamilatan ning pamamendisyun palaspas king Grey Line Memorial Gardens, itang alas 4:30 ning abak. Dakal pung salamat. Ulitan ke mu pu ing panagkat, keng pung Martes, alas 6 na ning bengi, sana pu mikit-ikit tamu. Ko pu migaganaka, e ya akit ing paring mataba, deng pung bisitang pari, ila pu ring lukluk para pakumpisal. Pero nung atin pung bisa kanaku, e ra makaing maselan, pwede naman pu ne pu, atyu ku mu rin. At makanyan mu naman pu, deng programs tamu pu for Holy Week, available na la, pamiyera no pu kanyan deng kekatamung greeters and collectors. Deni pung kekatamung programa reni, ya pu babalik kekami. Neng kai pu kasi mag-offer la, ibalik de itang program kekami, ne pu. Kekayu la pu rin, karen pung kekayung ref, e wari atin ko pung magnet. Kabit ye pa pu karin, tutal parminggu ya naman, ne pu. Bang kanita, akit yu la retang miyaliwang schedules tamu, nung pwede tamu mu rin, sana pu makapag-attend tamu. Same pu, atin tamung misa recollection from Holy Monday to Holy Wednesday, at kaybat detang processions tamu, ampo retang karaniwan a gagawan tamu keng Maleldo. Lawen yu na la mu pu reng programs. Den mu pung Sunday schedules, ne pu. We retain the four masses in all Sunday of Palm Sunday ampo pa pu ing Easter Sunday. Buring sabian, apat la pu reng misa. Matagin mu pu retang first mass. Alimbawa, keng tutuki sa Domingo, uling Palm Sunday, 4 o'clock ya ing blessing of palms. Karin pu king Grey Line, ne? Paganaka, deng knights, magtinda lang palaspas. Ngeni pa mu sasabian ku na, palak lang mal kesa ketang palaspas king palengki, ne? Mura la reng karin, ampo reng kareng bangketa, deng kareng knights, mal la. Nya ita, balu yu ne ini, tang holy water ku, maka-train ya, ne? Sung mesali ya king palengki ampo kareng bangketa, e ya midudugpan. Lilisya ya ing holy water, ne? Kareta mu pung kareng nights, karin ya durug pa. Bibiru ku mu pu. Ali pu kasi dakal la medyu projects ngeni, nung pansinan ye pu itang wheel bell da karen. Ay, tami nang sune pu, kailangan na pu ing repair, ampo pa pu itang ma-recondition ya. Medyu dakal ne pu, kasasablay ne. Deni pung kekatamung bell a mangalati mu naman, ampo retang karelang candles, buri da na la naman pung bayuan anya. Sabi ku pin kekayu, e ne pu pigagastusan ning parokya ding gamit da ring kekatamung knights, ila mismu ing mag-put up kareni. Bandang tauli, bandi na la rin naman ning parokya. Ne pu. So, sana pu, suportan tala. And then, tatutuki pung Sunday kanita, mibayu ne naman uling atin pung salubung. Again, 4 o'clock ne na naman pu itang pamikit para keng salubung keng Easter Sunday, anya e ya pu 6 o'clock ing misa. Matagin mu pu itang first mass during Sundays. Pero the rest, manatili la. Itang 8 ning misa ngeni, 4, ampo pa pu itang 5:30 atsu la pa mu rin. For next week, we will have the blessing of palms, ita pung makaba, itang talagang buong liturhiya, itang abak maranun, 4 o'clock. Pero all masses pu will have a simple blessing of the palms. Ne pu. E ya mu makaba kenyang kilumpisan ba ning pamamindisyon palaspas ketang 8, 4, and 5:30. Okay? Ikaw pung kuta. Ala, o, talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ituku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Mitmung kapasalamatan ta sanang tanggapan ing bie ibat keya anting metung a regalu at metung a katungkulan. Amen. Ing Ginu tamung Jesucristo mete ya alang-alang kekatamu, ban mikabie tamu. Bibie-bie ta sanang kayabe na king metung a bie karapat-dapat karing anak ning Dios. Amen. Ing Espiritung babie-bie agyaga na katamung tuntun king dalan nang Kristo, anting taung mabibie para king aliwa. Gawa na kata sanang parating makasadya at makabuklat king pamangailangan na ning ninuman. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.